Esta es una Virago 535 que estuvo funcionando durante mucho tiempo un solo cilindro, entonces el motor estaba descompensado. El motor descompensado lo que produce es que la canasta de embrague se termine gastando la parte donde apoyan los discos de fricción. Tenemos dos posibilidades: o la canasta, el aluminio está gastado y marcado, o los apoyos de los discos de fricción están machucados. Este motor está regulando, controlado con los vacuómetros parejos, pero sin embargo hace ruido. El producto es el ruido, que esto está mal.